Республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕ бафыста ӕмгуыстады бадзырдтӕ сентябры ӕвзӕрстытӕм цӕстдарды тыххӕй ӕхсӕнадон иугондтимӕ. Документыл къух ӕрфыстой авд организацийы минӕвары. Се хсӕн Стыр Ныхас, сылгоймӕгты ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлд, автомобилистты ӕхсӕнад, бӕстӕйы ӕрыгӕтты иугонд, хӕрзаудӕн фонд «Быть добру», Уӕлахизы бархионтӕ, ӕхсӕнад «Русь». Республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Нина Чиплакова куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕ фылдӕр ӕвзӕрстыты рӕстӕг цӕстдарды куыст бирӕ азты дӕргъы архайынц. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ организациты номхыгъд ӕхгӕд нӕу, ӕххӕстгонд цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Насчитывается пока 24 организации. Будем подписывать соглашения и с некоторыми политическими партиями, поскольку они тоже являются наблюдателями и у всех, и у общественных наблюдателей от Общественной палаты, и у партийных наблюдателей задача одна, общая – обеспечить грамотное, юридически законное, легитимное, конкурентное голосование в период выборной кампании, большой выборной кампании и депутатов парламента седьмого созыва нам предстоит избрать, и большой масштаб выборов в органы местного самоуправления.